Anak rang jauah, tambangan lalai, oi, lalai. Diagiah dulu, ka Singgalang lai, lalai. Ampun baribu kali ampun, alai ampun sabaleh jo kapalo, ampunkan kami niniak mamak, alai lah sembayai di mayo. Kini alai lari sawai. Jari 10 kami susun, dek marilah jo maaf kami pinto lalai, kuyo jangko kok talampau, alai lah sembayai lah di mayo. Kini alai lah Tuhan. Salamo pandan badarai, ombak lai bapadi mudo juo lalai, kami bapadi di Bintuangan alai, nyi ombak di mayo kini alai, dek mamak den mamak Azwardin, dek mak dek Tuan ai. Salamo lah ayah di ma yo. Kini alai lah Tuan ai. Nan bangalek nan bela rusuah lalai, nan gadih-gadihnyo di pajalanan lalai, sabanta lai inyo tibo alai lah Tuan dek lah di ma yo. Kini alai lah Tuan ai. Pak Herman tain-tain Samarinda, dek ma urang Guguak, dek apak dek nai ko lalai, apak ka bekan lai tibo alai lah sembayang lah di ma yo. Kini onde lah Tuan ai. Adek ujan labek di salimpek, ko masanak agak talambek lah nan gadih. Datang lalai malaki ukuran jo jangko alai kadian sajo lah. Rang Batusangka bakanda lagu, bungo larangan nan dimintaknyo. Oi, nan rang Batam saba dahulu, sasudah iko didendangkannyo, bungo larangan nan dimintaknyo. Oi, kanda buliah pintak balaku, ka buliah kandak samalam ko. Oi, nan bakandak kok lai ka laku, bakirim bintang dek buliah pulo, bakirim bintang, oi, buliah pulo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak pancinto saluang dendang Cimpago Talang di mano sajo barado, dunsanak, basuo kito baliak. Ari kini Salasa yo, dunsanak, edisi kito bajanji bagurau tigo kali dalam saminggu. Salasa kini partamo yo, ga? Dunsanak, ado Alga Utama nan ka mangawani dunsanak malam kini, tukang saluang mudo, dunsanak, ambo Yel Malai, ado Putra Suntal, beko ado Kak Sutan, insya Allah nan gadih-gadih sadang di jalan. Mudah-mudahan sabanta lai tibo, dek karano ujan labek sajo di Salimpek dari jam 12 sampai kini masih rinai-rinai. Jadi untuk itu dunsanak kami, 108 baru di layar monitor. Kepada dunsanak kami nan lah hadir, selamat malam Pak Herman Sahambo, Inyiak Ombak, Mak Azwardi Sutan Batipuah, nan lah bagabuang malam kini ko, Bang Alek, ado Uda Singo Lalok, Nyiak Ombak, Mak Darwin Sikumbang, Henriko Kiper, Ibu Rani Rani, salamaik malam, Pak KB ambo, bantu bagikan share-share ka grup-grup Facebook nan ado sabanyak-banyaknyo. Mudah-mudahan, dek cuaca kito kurang mandukung, sinyal indak baulah pulo malam kini ko. Jadi, kapado dunsanak kami, tetap aturan kito, co nan bagurau nan biaso. Nan partamo, dunsanak, untuak mandukung pelestarian seni tradisi, khususnyo saluang jo dendang, itu beberapa teknik bisa kito lakukan di siko. Nan partamo, dunsanak ikuik mambagikan. Nan kaduo, buliah bakirim bintang. Nan alah ado bakalabiah rasaki, nan alah ado berkeinginan itu buliah bakirim bintang. Sudah itu buliah manjadi pendukung. Jadi di sabalah tombol bintang itu ado tombol pendukung. Dunsanak kami buliah manjadi pendukung Saluang Dendang Cimpago Talang. Itu otomatis nanti tergabung ka grup pendukung. Terus nan kaampek, kok alun bisa nan katigo-tigo tu buliah bakirim donasi itu malalui rekening nan biaso. Mudah-mudahan sabanta lai Mak Sati kito, Mamak Tukang Oyak Katidiang, itu segera hadir di layar monitor. Baitu juo mamak kito, tukang anjuang layang-layang, beliau kini berado di Jakarta, Mak Gawai kito, menunggu keberangkatan ke Palu, sedang menikmati indahnya Jakarta, ya, Mak Gawai. Sudah tu, ado urang tuo kito, Pak Hermansah, nan barado di DKI. Bantu share-share, dunsanak kami nan lah hadir, Kak Sutan kamari duduak dulu. Sapo dunsanak-dunsanak kito sambia kito mancatat lagu-lagu nan lah masuak. Mudah-mudahan dunsanak bisa kito mambawakan samalam kini. Ah, tu nyo, ha. Bantu share yo dunsanak, 124 di layar monitor ko nyo, ha. Hei. Ha, tu dunsanak. Ah, basobok kito baliak dunsanak. 2 jam ka muko tantunyo, nan ka mangudaro jo grup dendang, Saluang Dendang Cimpago Talang tantunyo dunsanak. Ah, talabiah dahulu dari Kak Sutan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dunsanak. Ah, nah dunsanak, seperti biaso, dibagikan ka grup-grup Facebook kito yang ado. Ah, dan buliah juo bakirim bintang. Ah, tarimo kasih. Oh, bintang yang telah malayang ka Mako SDCT, dari Apak Denai yang barado di DKI, yo, Apak. Ah, tu lah diguguah tadi. Jo, oh, racun dunia. Ah, Ah, tu racun dunia lagu yo, dunsanak. Ah, nan indak mamanjangan kato-katonyo, kito lambuik ka dunsanak nan alah manyurek ko, dunsanak. Kok sanang bana sanak di rantau, kok sanang bana sanak di rantau, SMS gak ciek kirimkan juo. Racun Dunia namo lagunyo. Dari Kak Sutalo, dunsanak. Ah, nah, dunsanak. Ah, selamat malam, Pak Hermansyah. Ah, dan selamat bergabung. Oh, Mak Darwin Sikumbang, tolong dibagikan yo, Mak. Ah, ka grup-grup Facebook kito yang ado. Selamat malam, Rani-Rani. Darwin Sikumbang, rang Batusangka. Kami taragak bana lagu Bungo Larangan dari Batam. Ah, dendang lah ciek ni. Ah, dinanya sudah iko di laguan. Oh, Bungo Larangan tu. Oh, dak nampak awak dek SDL lo kecek. Inyiak lain, Nyiak, eh. Tu sakadang tu, Nyiak. Lah badendang, Nyiak, lah. Ah, selamat mamonitor, Nyiak. Oh, Pak Hermansyah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu andaknyo sadonyo. Di ma sajo barado, salam kompak selalu. Salam pulo baliak, Pak. Erius, oh, Guci, selamat malam. Takana juo, mantap lagi taruih. Ha, jadi ko salam lagi, Pak. Darwin Sikumbang, tolong dibagikan yo, Mak Darwin. Rapisal KB, ndak usah ditahan-tahan suaro tu, Putra. Lapehan sajolah, baru masuak lagu itu, Putra. Iyo. Enrico Kiper, izin sabanta, Bu. Minum ubek sabanta lu, alun makan ubek, Rico lai. Oh, sakik, Rico. Ah, semoga lekas sembuh, Enrico Kiper yang barado di Bangko. Hai. Jan acok bana bagadang. Ah, jo baburu. Lah mambali, oh, taranak 2000 lo ko. Buruhan Piliang Hat. Selamat malam. Ah, Taluak Kuantan hadir. Selamat malam, dunsanak kito yang barado di Taluak Kuantan. Oh, Uda Burhan, tolong dibagikan yo, Uda. Ah, buliah nanyiak panggemar kito, Uda. Enrico Kiper, selamat malam dan selamat mamonitor. Sutan Rajo Basa, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dunsanak, salam-salam kasadonyo. Salam ditarimo yo, Mamak. Ah, tolong dibagikan yo. Oh, Sutan Raja Basa. Ha, yo. Anto Datuak. Ah, yo, terima kasih. Sakira Pit. Ah, Lintau hadir, selamat malam, Lintau. Galang Mahmud, lambuik taruih jadi. Ah, yo. Fatmawati Batam hadir, selamat malam. Dunsanak kito yang barado di Batam. Ah, nah, dunsanak bagikan dulu, dunsanak. Ah, seperti biaso, dunsanak buliah juo bakirim bintang, dunsanak. Rang Batusangka, tarimo kasih banyak ni. Ya, ya, makasih lo pulo baliak. Asma Prida, Ama Deda yang barado di Lipek Pageh, Lipek Pageh. Oh, hadir. Ah, tu le yo tu. Oh, Ama bagikan, cia, Ama, ko lupo. Lah ka Ama sia, Ama, Ama, Ama. Mansur Yoni. Ah, yo tolong dibagikan yo Uda Mansur. Darwin Sikumbang, rang Batusangka. Semoga sukses Saluang Dendang Cimpago Talang. Amin. Anto Datuak, ah, Duri hadir, selamat malam, dunsanak kito yang barado di Duri. Buruhan Piliang. Pak Hermansyah, selamat malam, Pak KB. Semoga sehat selalu, Pak, sekeluarga handaknyo, kecek Pak Herman. Ayo. Darwin Sikumbang, Singo Lalok ditunggu Aai Bu Yel Malai. Ah, mudah-mudahan hari elok kutiko baiak. Jak dari tadi hari ujan seh. Mudah-mudahan taduah lai. Ah, Holongan Sinaga, selamat malam. Malam pulo baliak, Medan hadir. Selamat malam, Medan. Horas tu. Oh, Mak Rapisal KB. Selamat bagurau jo SDCT. Samalam ko dari Pak KB untuak Pak Hermansyah, dari Pak KB Sungai Lasi. Sehat-sehat se, Pak Hermansyah. Ah, lai sehat-sehat se, Pak Hermansyah. Kecek Pak KB. Sungai Lasi. Oh, Nyiak Ombak. Indak nampak awak dek si Iyal Dola ini. Ah, tu lah tadi lah babacoan Inyiak nah. Zulfahmi Suami Kamang Sayo, mantap, sato duduak di Seremban, Bu Iyal Malai. Ah, buliah sato duduak, ah, buliah sato mambagikan, buliah sato mangirim bintang tu sana. Buruhan Piliang, lagu lamo ambo, Bu Iyal. Oh, buruan api. Ah, pokok diputa yo, Pak Burhan. Haris Azmi Karibatua hadir dari Perantau Bandung. Selamat malam, dunsanak kito yang barado di Bandung. Rizal Sutan Sampono, manurun jalan ka Malalak, ah, tatumbuak di Simpang Jaguang. Kalau buliah kami bakandak, nyanyikan lagu Singgalang. Iyo, kecek Rizal. Oh, Singgalang lah tadi sanak. Ah, namo Singgalang Alai. Ah, tadi Singgalang Alai nah. Oki Nanda, selamat malam. Singololok siap Bu Iyal Malai. Hadir Perantau Duri, kecek Dedi Dong doang. Dedi doang. Iris Pengulu. Singo lalok naiak lagu baburu babi, yo, malai. Ah, jadi, jadi. Tarimo kasih Pak Arimansah yang telah malayokkan bintang dunsanak. Oh, sabanyak 100. Ah, mudah-mudahan baliau, oh, sehat walafiat jo kaluarga. Ai, Rapisal KB, suaro rancak bana di Sungai Lasi, Bu, ye. Yo barasiah bana mah, Bu, ye. Ah, tu ah, tarimo kasih. Ah, mudah-mudahan sinyal rancak. Indra Saputra, salam dari Bogor, salam pulo baliak. Darwin Sikumbang, Mak, baburu babi ciek, Mak, jadi, buku diputar. Ris Pangulu minta lagu ciek, Mak. Bunian Sayang. Bunian Sayang, ado. Buayan Sayang. Buayan Sayang dinyanyian, ah, jadi. Singo Lalok ka Sutan, oi! Nyanyi baburu babi ciek, ah, jadi. Itulah disuruh nah. Ayo. An Moncak, selamat malam, Uda Danai yang berada di Las Vegas. Ah, semoga memonitor. Tolong dibagikan ciek yo, Daan. Rosma Putra Minang, assalamualaikum, saluang satu tek, saluang mana? Iyo. Darwin Sikumbang, Sakirabit, ha, lagu Tacito Pamenan Urang ciek sanak, jadi, jadi. Indra Saputra. Ya. Sanak, salam dari Kabuanau. Kubuanau. Ayo, Singo Lalok, salam bagurau dari Lapau Nasi Goreng Ni Ipi. Ah, jadi, salam diterimo. Nah, dunsanak, jawab dulu dunsanak. Jo dendang-dendang nan rancak dunsanak. Oh, nan ka ma-request lagu, katiko Kak Sutan mambacokan komen-komen dunsanak, oh, dunsanak. Nah, dunsanak, ka untuak pangirim bintangnyo dunsanak. Ah, buliah saparti nan biaso. Bakirim donasi buliah saparti nan biaso ka nomor rekening nan alah tatera di ateh dunsanak. Nah, dunsanak, kito gugur dulu jo dendang-dendang nan rancak. Baiklah, kepada dunsanak nan lah hadir, bantu share-share baliak dunsanak, tadi lah hampir 150. Kepada Pak Herman Tain-Tain, Pasan Mandi tu lagu pop, Pak. Untuk malam kini, ya, Pak, gantilah lagu jo lagu-lagu saluang, jo lagu-lagu dendang, ya. Jadi, kepada Pak Herman Tain-Tain yang berada di Malaysia, eh, di Samarinda, ya, maaf, di Samarinda. Ah, itu kito khusus malam kini, karano kito alat musik kito hanyo saluang sajo. Kalau malam Minggu patang itu kito berkolaborasi jo alat-alat musik nan lain. Jadi, untuk dunsanak-dunsanak kami nan lah hadir, bantu share-share baliak dunsanak, jan kama-kama, tetap di channel nan iko, karano kito ka bagurau 2 jam ka muko. Ayo, Pak Samsuar, salamaik malam. Uda Rizon, salamaik malam. Bungo Larangan untuak urang Batusangka nan barado di Batam. Oi, nan bagurau nde saluang jo dendang, danga. Dende bao basaba, nambek dirintah tipa. Lai den cinto bungo tumbuah di laman, sajak ketek kini lah kambang. Denai tacinto bungo larangan, kumbang ka inggo putiah kaki. Lai den cinto bungo larangan, kumbang ka inggo putiah kaki. Nan mudo-mudo ndeh inyo lah lari, dedak babintang samalam ko. Nan gaek-gaek lai cinto seni taradisi, oi nan mudo lah lamah sajo. Bantu share baliak sanak. Share, share, share sabanyak-banyak baliak sanak, turun panonton awak sanak ah. Bantu share baliak, kito puta baliang-baliang. Baburu babi. Untuak Uda Singo Lalok jo Darwin Sikumbang. Dunsanak kami tunggu bintang-bintang dunsanak malam kini ko, karano target bintang kito 10.000 malaki abih bulan iko. Baru 100 baru dari Pak Hermansah kito, sadang Pak Hermansah lai bakirim bintang, kunun kok kito nan mudo-mudo. Biaso nan gaek-gaek ko sering bakirim bintang, kalau Pak Hermansah selalu nomor 1. Kalau makan lelek, ari ujan seh, ndak bisa pai mali nasi doh. Singo lalok bakandak lagu, buru babi nan dimintanyo, sajak siriko lah baburu, acok sakik sabulan nangko, sajak riko candu baburu, acok sakik sabulan nangko. Darwin Sikumbang baitu pulo, Eda Burhan samo pulo lah lagunyo, nan bakandak ka lagu iko, bakirim bintang jan lupo, ko bakandak ka lagu iko, bakirim bintang nan bek lupo. Oi tasabuik baburu babi, oi kini ko lagunyo mintak. Oi tasabuik baburu babi, oi kini ko lagunyo mintak. Babi lapeh di alu pala lari, sambuik di karang sato manyalang. Babi lapeh di alu pala lari, sambuik di karang sato manyalang. Oi dek Alek dangakan pasan, bagurau samalam kini, mangkonyo Buyel balun makan, dek katidiang balun barisi. Mangkonyo awak balun makan, dek katidiang balun barisi. Panek awak mairiak katidiang, jaso Mak Sati salamo ko, bia suaro naknyo baliang, untuang panuah katidiang nangko. Bia suaro naknyo baliang, untuang panuah katidiang nangko. Kecek nan mudonyo sadang di jalan, antahlah indak mangicuah samalam ko, bialah kami baduo mandendangan. Oi, tahiburlah sanak andaknyo, bialah kami baduo mandendangan, 100 bintang ka nan lah tibo. Oi, dari Zon bakirim bintang, Walau indak ado nan mudo, jaya juo Cimpago Talang, ka manggagahnyo di udaro. Jayalah juo Cimpago Talang, walau tasandek cando iko. Lapa paruik bia ditahan, jo dunsanak asa basuo. Lapa paruik bia ditahan, asa jo Bang Alek lai basuo. Agak balain pandangaran, dek dak tibo nan mudo-mudo. Agak balain ko pandangaran, dek lun tibo nan mudo-mudo. Asa dapek lupa maeso, tak paralu punyo kawan. Oi, di rantau lupa basoso, di kampuang juo tibo kajaran. Eh, di rantau lupa basoso, di kampuang juo tibo kajaran. Oi, Bu Nur Aini urang rantau, tatap liau bakirim bintang, nan Bang Alek nambeh lah risau, Ibu Nur Aini lai sanang. Danto Datuak lah panek manggaya, gak kurang coga malam kini. Danto Datuak baolah basaba, nambeh mangambok malam kini. Danto Datuak baolah basaba, kok kurang tasapo malam kini. Kurang gagah Danto Datuak, rancak uda bakirim bintang. Tanang-tanang Danto duduak, malai-lai ka mandendangan. Tanang-tanang Danto duduak, malai-lai ka mandendangan. Baa kaba nan mudo-mudo, nan gaek-gaek sajo bakirim bintang. Lah baa kaba nan mudo-mudo, nan gaek-gaek sajo bakirim bintang. Kok co iko agak agiahnyo, oi, tradisi yo namuah ilang. Kok co iko agak agiahnyo, mungkin tradisi namuah ilang. Atunyo ha, baburu babi jo bungo larangan, diputa baliang-baliang ka balam-balam. Ah, bantu share-share baliak. Pak Samsuar baru pulang, Kak. Ah, Pak Samsuar baru pulang bana dari Jambi. Salamat istirahat, mandangakan dendang-dendang kito, Pak. Lah 135, mohon maaf kapado Pak Samsu kito nan barado di Muaro, malam minggu kurang tasapo sadoalah dunsanak kito. Lagu baliau pun nak dibuang sudah iko ka Tanjuang Baliak, baitu kandak samalam ko. Basaba dulu dunsanak, sabaliak dunsanak kandak buliah pintak balaku, baitu kandak samalam ko. Salamaik malam, Uda Alwan Rial nan barado di Agam. Kama Uda dek malam minggu, dak ado mancogok atau indak tasapo. Oi, nan diagiah ka balam-balam, Uda tu lah ka balam-balam. Onde lagu samalam ko lah balam-balam, baitu lagu samalam ko. Tasintak malai lah balam-balam, Danto Datuak lah di tangah malam. Danto Datuak lah raso mambao. Danto ai ati den. Risau lah balam-balam Danto Datuak. Balam-balam lah balam-balam Danto Datuak lah ati den risau. Oi, nan dek awak lah balam-balam, jan den tanang jinak. Dek kawan tangan dicotoknyo, lah balam-balam, jan den dicotoknyo. Pado babalang baparangai, bialah sangka kosong sajo, lah balam-balam, jan den kosong sajo. Bialah sangka balam-balam onde buyuang atau kosongan, pado lah babalam baparangai, kalita badan dek lakunyo, lah balam-balam kalita badan dek lakunyo. Oi, nan sakali lah balam-balam onde daoi tatagun langkah. Oi, nan iko raso ka den ganti, lah balam-balam aduah dae. Raso den ganti, lah balam-balam aduah daoi. Lo balambau lah sayang-sayang, bangalek den nambela. Risau lah balam-balam aduah daoi. Lo balambau lah sayang-sayang, onde bangalek. Oi, ati den risau, oi, ai. Bantu share baliak sanak, oi. Lah 140 panonton kito, ai, ai. Ha, tu nyo. Balam-balam. Ayolah. Ya. Ayo dunsanak bantu share-share baliak. Bang Alek, kalau ndak hadir nan mudo-mudo tando cinto Bang Alek ka Saluang Dendang Cimpago Talang, tetap berpartisipasi co nan biaso. Ah, bagati tapuak tangan penonton kasadonyo. Jadi, indak basibak jo basisiah dunsanak bak kato-kato Mak Sati kito. Ayo, di Solo Uda Alwandri. Oh, mancaliak cucu di malam Minggu patang. Satu cek, ah, tu nyo. Ah, diganti mikrofonnyo. Oh, jadi Uda Alwandri kito pulang kampuang. Bantu share baliak dunsanak, tadi lah hampir tembus 150. Dunsanak, kapado dunsanak kami nan manonton malam kini ko, kok ado iklan masuak itu tandonyo Facebook mansetujui siaran kito. Jadi kapado dunsanak kami nan lah hadir, kok dapek jan di-skip iklannyo, supayo bisa pulo panambah pambali kopi dek kito di Mako SDCT, baitu informasinyo. Kama diputa baliang-baliang. Mak Sati, sanang-sanang Mak Sati di Kuala Lumpur. Salam ka perantau Kuala Lumpur kasadoalahnyo. Uda 3378, diagiah dulu ka Tanjuang Balik, kandak Pak Samsu samalam ko. Dek malam Minggu indak talakik dunsanak karano acara kito ciek, duo jo tigo. Bantu share dunsanak, walaupun nan mudo. Ah, terutamo untuak Bang Alek. Ah, jan baketek ati, bagadang ati. Ah, kok dapek kirim juo lah bintang malam kini. Tanjuang Balik Mak Sati lagu nan iko, Pak Samsu ba nan den nan bakandak, oh lalai, oi nan bakandak. onde hati kini, anak oi, di hati kini. Atuah, kok panjang ka lagu iko taseso awak dibueknyo, kama diputa baliang-baliang samalam ko, kariak Tanjuang Sani. Baitu kandaknyo Mbak malam tadi, jak jam 12 tadi dek bakandak lai agak talambek kito mambaokan. Kariak Tanjuang Sani, sungguah pun nyo Mbak nan bakandak lah taisi ka kandak kito samalam ko. Bang Alek, elok-elok tagak tu ah, nan mudo-mudo lah hadir di balakang kito. Untuak Bang Alek, untuak manaiakan si Aai jo si Isna, bara bintang ka dikirimkan. Kalau ndak tibo bintang, tetap di balakang layar. Bang Alek. Oh, Alek, lah bagus lo Alek, lah bagus Putra kecek Pak KB ni. 150 penonton kito dunsanak, jan kama-kama, tetap sajo di siko, bantu share, share, share dunsanak nan lah hadir 150 ko. Tigo grup, tigo grup sajo mambagikan, itulah melebihi target. Jadi, kapado dunsanak nan lai ado babintang, silahkan layangkan bintangnyo. Alai serius ya, Putra mangawani etek tu mah. Ha. Alek, ba Alek, ba gati, bara bintang untuak nan gadih-gadih. Kalau ndak tibo bintang, nan gadih-gadih di balakang layar. Ha. Mamacariak, oi Tanjuang Sani, ampehnyo sampai ka muko-muko, ka muko-muko lah ka uwoi. Baitu sayang Alek malam kini, basibak kasiah ka nan tuo-tuo. Lambok ati den samalam kini. Kecek Uda Mamak Rizon, kalau tibo si Aai tu 300. Manyo urang tu? Ah, 5 minik lai. 300 ditangguang dek Da Rizon. Kalau indak tangguanglah doso baitu gurau samalam ko. Tanang-tanang dunsanak di siko. Kito caliak 300 bintang dari Uda Rizon. Kamari, capek duduak mancogok. 300 dari Uda Rizon, kalau ndak kalua lansuang. Ah, bagati. Ba Da Rizon, lambaikan tangannya. Lambaikan tangan, ai. Lambaikan tangan. Ah, oke. Ba Da Rizon, wak tunggu bintang Da Rizon dulu. Kalau ndak kalua liak, bia kami se duo jo Putra. Ah. Ba Alek, ha, kalau jo Niel, kandak buliah pintak balaku baitu gurau samalam ko. Alek kami tunggu, karano janji lah kami tapati pulo. Ha, ko ciek lua. Ah, senyum se, Ai. Ha. Nampak senyum si Ai? Senyum tapaso, dek talambek tibo. Ikhlas, Ai? Ah, ikhlas. Ah, jadi Bang Alek, tolonglah dek Bang Alek jo bicaro, baitu jo Uda Rizon, manuju kamari bocor, bocor Honda. Atu manumbok lu liak batuka Honda ko. Nan katitiang ko liyo barisi ado bagak ti. Ai 200. Oi, 200 bintang Bang Alek, janji Da Rizon lah 300. Bajoak bintang, oi, malam kini. Oi, danga suaro dari Salimpek, paubek galau malam kini. Uda Singo lalok ne malam kini. Pasan Uda Rizon ko dek soro sia ai, kito bacokan dulu pasan kareh dari Pak Hermansyah kito. Aja deh matian, Yong. Ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk pancinto dan penggemar SDCT di mano sajo barado, jikok ado nan bakandak dendang indak tabacoan atau indak tadendangkan dek kru SDCT dek wakatu kito tabateh, mari kito samo maklumi sajo, tandonyo kito banyak dalam grup SDCT. Kalau komen indak tabacoan, kan diulang komennyo baliak. Insya Allah gurau kito lancar, sanak-sanak pasti pueh bagurau jo SDCT ko. Salamaik bagurau sanak ambo di ma sajo barado, salam kompak salalu. Sakali lai, ambo informasikan kapado saluruh dunsanak ambo nan tagabuang di dalam grup ko malam kini, Pak Hermansyah kito marupakan, ambo nan maagiah baliau ko ketua, baliau ko urang tuo kito nan barado di DKI. Jadi, baliau marupakan orang pertama nan manjadi suporter kito, untuak nan manjadi pangikut, nan maanjuangkan layang-layang. Nan partamo, Pak Hermansyah, mak gawai kito, Pak Saf Barek Nan Sati, baliau barada di Kuala Lumpur, ado Pak Ilham Rizal, ado Pak John Henry, ado Pak Uwa Eri, ado Riri Fitria, ado Mama Azwardi Sutan Batipuah, ado Uda Alwan Rial, nan barado di Agam, Mak Katik Maju Indo, ado Nyi Ombak. Sudah itu, dunsanak nan ndak tasabuik namo, timbau gala, jan baketek ati malam kini ko. Jadi, itu baru nan takana di ambo, dunsanak. Baliau tu marupakan suporter partamo, mulai dari awal bardirinyo Saluang Dendang Cimpago Talang, sampai saat kini Saluang Dendang Cimpago Talang alah mamiliki pangikut 30.135 sampai sore tadi. Jadi, kapado dunsanak malam kini ko, si Uda Rizal lah mangirim 300 bintang, Bang Alek 200 bintang, 100 bintang dari urang tuo kito, Pak Hermansyah, 50 bintang dari Ibu Nur Aini. Semoga menjadi amal ibadah lah untuk kiriman-kiriman bintang nan lah malayang ka mako SDCT. Diagiah dulu ka si Aai jo Riak Tanjuang Sani. Diagiah dulu Uda Rizon jo Bang Alek. Oi, mamacah riak lai Tanjuang Sani, ampehnyo sampai ka muko-muko, ampehnyo sampai ka muko-muko. Ka malah badan den ka babiri, lai dunsanak, oi bansaik pulo, oi bansaik pulo lai kasadonyo. Oi, tanang-tanang danau maninjau, ampehnyo sampai ka Tanjuang Sani, ampehnyo sampai ka Tanjuang Sani. Jikok santano dunsanak silau, oi anak dendang baibo hati, baibo hati lai kasadonyo. Oi, maninjau indak urang namokan. Oi, ampeh-ampeh banyak eloknyo, banyak eloknyo lah nan kanduangan. Ko lai bana dunsanak kontan, oi, nan untuangnyo bak denai pulo, bak denai pulo lah nan kanduangan. Rancak ranahnyo Sungai Batang, oi, batu ajuang mandaki. bareh dari Pak Abu. Bapantun ciek dulu. Baralek urang di Pariaman, alek baarak-arak tabuik, tabuik urang buang ka lautan. Bareh janiah ka kanduang simpan, manangih atah nak manuruik. Nak duo pantun sairiang, aia bangih kapa bailau, kapa balayia ka Pulau Cinto. Oi nan manangih dagang di rantau, takana mandeh nan jauah di mato. Urang maetong labo jo rugi, awak maetong parasaian. Duo kali bacuan, Bu, ya. Ha. Dang liak. Samalam Pak Abu Arwah, tu nyo ha. Mohon maaf ambo, Pak Abu Arwah juo merupakan, beliau tu saletingan manjadi supporter jo Pak Hermansah. Beliau barado di Rantau Palu dunsanak. Tapi balo ndak pangetek ati doh. Ha, kan iyo betul ndak, Pak Abu. Pak Abu Arwah, salamaik malam, Bapak, pantun beliau lah ambo bacokan, tapi duo kali pulo. Danga dek dunsanak kasadonyo, baiko bunyi pantun malam kini. Tanang-tanang dunsanak di mano sajo barado dunsanak, iko lah nyo SDCT samalam kini. Baralek urang di Pariaman, alek baarak-arak tabuik, tabuik urang buang ka lautan. Bareh janiah lah kanduang simpan, manangih atah nak manuruik, nak duo pantun sairiang. Aia bangih kapa bailau, kapa balayia ka Pulau Cino. Oi nan manangih dagang di rantau, takana mandeh nan jauah di mato. Urang maetong labo jo rugi, awak maetong parasaian. Tolong dek Pak Hermansah jo bicaro, baitu gurau malam kini. Pak Abu, bintang kito dijamin tadi, dek Darizon 300, Bang Alek 200. Jadi, calian ciek, Pak, bara bintang di layar monitor. Ka Ratok Pasaman, 750 baru bintang kito malam kini, 250 lai sampai 1000. Ka Ratok Pasaman lagu Darizon, baitu kandak samalam ko. Bialah kito manendangkan, kok ka maratok kito malam kini ndak baa juo doh. Dunsanak kami nan baru bagabuang, bantu share dunsanak, bantu bagikan ka grup-grup Facebook. Nan baru hadir malam kini ko, bantu like, komen, ikuti halaman kito Saluang Dendang Cimpago Talang. Janiah aianyo Batang Pasaman, tapian mandi urang mudo-mudo, lagu nan iko lagu Darizon, si Ai bana mambaokannyo. Oi, lagu nan iko lagu Darizon, si Ai bana mambaokannyo. Simpang lah ampek suko mananti, Padang Tujuah Dama Kopi Naga. Di sinan dulu Darizon bajanji, bajanji arek bakato bana. Di sinan dulu Uda bajanji, bajanji arek kato bana. Kasiah baraliah ka Uda Rizon, tingga Bang Alek we samantaro. Raso ka sanang oi jo Darizon, dek 300 bintang malam ko. Oi, raso ka sanang ai jo Darizon, kasiah jo Bang Alek lupo sajo. Simpang lah tigo bakabun laweh, indak lah pueh mato mamandang, hati nan harok yo harok cameh, cameh Darizon manyuntiang urang, hati nan harok cameh, cameh Darizon manyuntiang. Ai bagurau jo Cimpago Talang, tukang saluang kami sabana mudo, nyampang Darizon manyuntiang urang, siriah sakapua ka paungkainyo bagati. Nyampang Darizon manyuntiang urang, jo siriah sakapua ka ungkai juo. Kelok baliku batang sinuruik, ikan Kito kadukan ka Pak Abu Arwah, kok dari zon ko nyo dalam pinangan. Kito kadukan ka Pak Abu Arwah. Pak Abu Arwah lah manjamin bintang, buliah nak sampai dek 1100. Nyampang Bang Rizon malengakan. Di siko aai mangkok kuruih. Nyampang Bang Rizon oi malengakan. Di siko aai batambah kuruih. Janiah aianyo batang Pasaman, tapian mandi rang mudo-mudo, uda kok lapeh yo dari tangan, indak taganti ka salamonyo. Uda kok lapeh yo dari tangan, indak taganti dah salamonyo. 350 bintang Pak Abu, taimpik pulo ka Ratu Bang Rizon, nan bagurau dek kandak ka lagu. Bialah kami nan mandendangan, nan bagurau dek kandak ka lagu. Bialah kami nan mandendangan. Dunsanak sudaro di ma lah barado, kok alun lai sempat bakirim bintang, nan baibo dek ati pulo, tandonyo gurau jo cimpago talang, nan baketek gadang ati pulo, tando bagurau jo cimpago talang. Oi mamak kini bakirim bintang, doi 75 bintang dikirimnyo, bagurau lamak saluang jo dendang, bakaja-kaja bintang, bagurau lamak jo cimpago talang, bakaja-kaja bintang malam ko. Atua kito puta baliang-baliang, balam jo rantiang, baitu gurau samalam ko. Bialah suaro kami nak nyo baliang, asakan 1000 bintang nampak di layar monitor ko. Pak, caliak bintang ciek, Pak. 1325. Tatembus 2000 bintang kito malam kini. Mulo denai bimbang jo ragu, dalam iyo paliang denai manangguang sansaronyo, denai manangguang bahwasanyo mak gawai kito beko tiket baliau ka Palu jam 1. Jadi, kapado dunsanak nan tagabuang, nan hadir malam kini, kito doakan basamo-samo, semoga Pak Palu kito, dunsanak, dulu namo baliau Pak Palu, ambo mamanggia baliau Pak Palu, karano baliau marantau ka Palu. Di Facebook baliau, itu dek dunsanak kito nan baru bagabuang, namo baliau Pak Zulkarnaini. Ado ciek lai Facebook baliau Mak Gawai. Jadi, 6 bulan nan lalu itu lah dinobatkan baliau Mak Gawai di SDCT ko. Jadi, Mak Gawai kito beko akan terbang jam 1 menuju Kota Palu. Marilah kito doakan basamo-samo, baliau beko tabang dari Jakarta. Baliau kini ko barado di Jakarta, ka bakameh-kameh. Jadi, dunsanak kami nan hadir malam kini ko, kito doakan supayo Pak Palu kito selamat jo keluarga sadoalahnyo sampai di Palu untuk bisa melaksanakan aktivitas seperti nan biaso, karano lah lamo bana takuruang di ranah bundo. Baliau tabaliak bana jo Mak Sati. Kalau Mak Sati takuruang di rantau, baliau takuruang di ranah bundo. Lah lamo maninggakan usaho di Palu, mudah-mudahan dunsanak, berkat doa kito basamo, salamaik Pak Palu kito sampai di Kota Palu dan melaksanakan aktivitas co nan biaso, untuak bisa juo lah maisi katidiang nan sadang diirik dek Mak Sati kito nan barado di Kuala Lumpur, Malaysia. Baitu informasinyo dunsanak kito. Ah, kecek Bang Alek, baa kok lamah na suaro. Tiru suaro etek. Etek gadang suaro. Etek lah taraja. Anak banyak. Ya. Ah, inyo mudo gadih lu. Ah, kecek Pak Samsuar ko, ah. Alek, masaklah padi rang Singkarak, masaknyo barangkai-rangkai. Satangkai ka indak. Apo ko? Kok indak, satangkai indak. Oh, satangkai indak ado nan mudo. Alek bukak sabalik jo buah sentak, jaranglah urang ka maungkai. Tibo ka Alek ka tangga sajo. Alun tahu lai doh Pak Samsu. Yo dari Zon ko. Dari Zon saingan barek. Oh, Bang Alek, kalau ado masuak iklan pabian sajo lah, Bang Alek. Jadi, ndak usah di-skip, karano itu tandonyo Facebook menyetujui siaran kito ko. Jarang-jarang mah di live ko, streaming Facebook ko masuak iklan. Biasonyo di YouTube, alhamdulillah kito disetujui dek Facebook. Makonyo iklan barado di tayangan kito. Jadi, untuak saganok dunsanak kasadoalahnyo, ndak sampai ge sadatiak tu doh. Ah, saketek sajo nyo ilangan wajah si Ai, sudah tu nampak pulo nyo baliak. Ha, jadi untuak dunsanak kami, nan nampak iklan tu, jan di-skip. Ha, padiakan sajo inyo balalu, mudah-mudahan dapek panambah bali kopi. Mantut caritonyo. Ai lah dicaliak, ai lah dipandang, indak lah batambah. Kameh juo lah Bang Alek, sasalah kudian. Indak lah baguno, awak lah talak tigo. Ade nan basuo kito di salimpek ditamukokan mantun kiah caritonyo. Ayo, baitu bana caritonyo. Jadi, Mak Pulot kalau manjalang subuah kami baranti lai. Lagu Mak Pulot manjalang. Kak Sutan kamari duduak lu. Maambiak angok ambo saketek dulu ah. Sasak angok ko lah bara ko. Oh, lah sajam 12 tu ah. Lah sajam ndak baranti-ranti. Ndak ado urang mode ko doh. SDCT nan punyo. Ha, konyo. Minum saketek lu Bang Alek ah. Makan bia ditahan baitu gurau samalam ko. Tanang-tananglah Bang Alek mandangakan ko ah. Si Aai nan ka bagurau malam nangko. Ha, tu sanak. Ha, tu ah. Andai dunsanak oi, siga duduak jo kayu tulang. Padi nan usah digumpokan, kok duduak sanak jo urang kami nan usah dilupokan. Nan lalah takicuah dek muluik manihnyo, kironyo udahlah baduo beda. Sabagai intermezzonyo dari Kak Sutan tantunyo di sanak. Oh, Safni Luendra, yang barado di Tanah Lapang, kok lai di kampuang, buliah dulu datang ka sasaran di sanak. Oh, Mak Gawai. Ayo. Apak Liba Tekstil, barakat doa SDC, dari SDCT sarato jo mamak-mamak jo dunsanak sadonyo pancinto SDCT. Ha, kecek Mak Gawai. Rang Batu Sangka, amin ya rabbal alamin. Safrianto Tanjuang, di ma lokasinyo ko sanak? Di Salimpek di sanak, di Alam Panjang. Ayo, di Kecamatan Lembah Gumanti, di Kabupaten Solok. Ayo. Mak Saf Barek nan Sati, atulah dibantu dek Pak Herman manjawek di sanak. Oh, semoga Mak Gawai selamat tibo di Kota Palu. Kok lai banyak rasaki, basuo kito di Salimpek di tahun ko, kan nan tunduh caritonyo. Ha, Cikgu Malai Indrawati. Ha, iyo. John N, tolong dibagikan yo udah, John. Johnny N. Darwin Sikumbang, selamat malam. Andi Andi, selamat malam dan selamat monitor. John Rang Sikumbang, oyak baliak ai, masuak aia talingo udah. Aku dah kelek, sudah iko. Safrianto Tanjuang, selamat malam dan selamat Datuak Kalau. Oh, Mak Datuak ambo yang barado di Gurun Tendek, atau buliah je datang ka sasaran tu. Ya. Putra Perdana, hoyak lalai Buk Malai. Jadi, jadi, jadi. Minum aia Buk Malai, saketek lu, apo ko abih lu suaro eh. Iyo. Katiko tukang saluang maminum kopi sarato rokok stang. Tarimo kasih kapado SDCT sarato mamak-mamak jo dunsanak sadonyo. Ha, kecek Mak Gawai. Ha, tu nyo. Pak Hermansah, ko lah bajawek dek Pak Hermansah. Di daerah Salimpek Alam Panjang, ha, Solok, ha, di bawah kaki Bukik Okoh. Iyo, kecek Pak Herman. Putri Manis. Duri Riau hadir, selamat malam, dunsanak kito yang barado di Duri. Muhammad Rizon. Ha, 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 tu ha. Singo Lalok, wak bialah si Wina malam kini, ado wak ado dunsanak, Singo Lalok. Mak Pulut, manjalang subuah lagunyo ni. Bako lagi yo Mak Pulut. Mak Sabarek nan Sati, dunsanak ambo di Lapiak Gurau SDCT, lah bisa anggota SDCT, lah banyak kamajuan anak didik Cikgu Malai. Tu ah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mudah-mudahan ado paningkatan. Ha. Dima lo dapek info di Buk Yel tu? Kecek Alek, dima lo dapek info tu? Oh. Oh, Johnny Rang Sikumbang, jam bara mulai live-nyo ko Uni, jam 8 sampai, oh, jam 10 tantunyo dunsanak. Singo Lalok, kamek bana senyum si Wina malam kini. Ondai pantang, tarimo kasih atas pujiannyo. Ah, ya. Oh, Mak Gawai, kalau lai barasaki, kito bagurau baliak di Batu Sangka. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kecek Mak Gawai. Mudah-mudahan, oh, rasaki Mak Gawai malimpah. Capek lo tajajak baliak. Iyo. Alek, Buk Yel, itel yo sabasidik, ibana bege, Alek, awak ko. Oh, baintel basilidik ibana, Bang Alek. Tantu lah iyo nyo. Iyo. Ayo. Kok iyo, oh, ka batambua, Bang Alek, ai nan katigo, oh, nan nomor tigo, dai pantang banyak, Bang Alek. Ayo, mato-mato reserse kato urang dulu. Ayo, tuang kontoler kato urang lamo, nan bayona dunsanak. Ayo, mato-mato dari polisi. Ayo. Age. Oh, bagi kayo age. Layang-layang putuih talinyo, jatuah di Batusangka, sabaya gaduah Minang. Ayo tukang saluang nan ambo suko. Ha, tunyo. Nuzul Rahmat, angin malam Cik Ni. Ha, jadi, Singololok, salam dari kadai kopi lontong di Cilengsi. Ha, tuah. Salam diterimo. Nizul Rahmat, angin malam Cik Ni jadi. Bos Andre, Imak, mintak lagunya Dunsanak Sajuak di Ati. Ya, tu nan sajuak-sajuak tu sudah iko Mak Sineti lagu lai. Ende, ende. Jadi kada lai mato dek lo kona. Mak Pulut, Manjalang Subuah lagunyo ni. Manjalang Subuah tu ko terakhir sanak. Iya. Oh, Popi Saputra, Sialang Ciek Mamak. Ah, jadi. Ah, Sialang ado lagu, eh. Ah, lai bakul putan sanak. Zulfahmi Suhaimi Kamang Seyo, mantap. Ah, ucapan salamaik bagurau dari Seremban pado dunsanak sadonyo. Dan salam kenal pancinto Talang Suruih, Cimpago Talang, kenal pulo baliak dunsanak. Rajo Sampono, salam dari Jembes untuak Kak Sutan, salam ditarimo. Oh, Pak Abu Arwah, manyo bingkuang raksasa Kak Sutan, bia kami buek rujak dek urang pagurau di SDJT. Ah, akhir bulan dipanen Pak Abu. Ah, kini alun cukuik umua lai, alun manih lai. Ah, yo, nan kami perebutkan yang banyak komen jo nan banyak mangirim bintang. Ah. Nan banyak komen, sanak. Ah, maaf, sanak. Ah, nan banyak komen, nan banyak nan selalu aktif mambagikan, sanak. Susilawati, amin. Ah, semoga sampai tujuan Mak Gawai. Ah, kecek Susilawati. Alek, baco kilat anso Mak Sutan. Jan lamo na dingin lo, saluang baliak, oh, saluang baru ka angek baru. Jadi, dia nan kopi sarkastik lu, pokoknyo sasak saluang ko enak. Mak Sati, Kak Sutan, oi! Semoga Mak Gawai salamat, oh, bagurau manuju Kota Palu. Kok lai banyak Mak Gawai? Oh, di tahun mungko batamu kito di markas SDCT, di Salimpek, ah, makan uwok taruang. Hai. Tarimo kasih kadang-kadang, ah, pintu mako SDCT salalu tabuka untuak parantau-parantau kito yang salalu baiak ati. Ayo, Armen Putra, Nuzul Rahmat, iyo dah. Ayo, Asriel Tanjuang, Ratok Pasaman Cik Uni, jadi. Paetek Sansuar, aai, sikua ikan, sikua kulari, samo baradai kaduonyo, ciek bulan, ciek matoari, samo gagah kaduonyo, aai. Ande, ah, sayang malek baranak tigo lo. Ayo, ap, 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 pampan, kironyo alek baranak tigo, cinto denai sadang mandalam, ka mano aai ka tuan bao. Ande, pantang. Andre Sangir, Sutan Sati, oh, nan rabun malam ciek Batam hadir. Barambun malam. Ayo, maaf di sana. Barambun malam di sana, barabun. Ayo. Mas Rizal, Mamak Bujang Marando ciek mak jadi. Inyiak sarugo ako ha. Baburu babi ciek lemak. Ah, kecek inyiak sarugo deh. Putra Perdana, bakandak lagu ciek mak, Sutan. Lagu Ratok Bainar, Mak Sutan, Ratok Bainar dinanyian untuak Uda Putra Perdana. Koki Bandit, Ratok Kinci Tuo ciek mak, tarimo kasih mak. Ah, jadi, ah, Joni Rang Sikumbang, agiah cancang kambiang tu ciek gak, ah, agak sabelok mamak. Jadi, jadi, jadi. Susilawati, agiah mintak lagu ciek jo. Jo lagu Dimalah Kacang Ka Babuah. Ah, lagunyo tu, eh. Kacang ka babuah tu. Ayo. Oh, alai. Ah, nama nan bulan nama, namo matoari Pak Sansuar. Namo bulan matoari. Muhammad Rizal, naiakkan lagu Lusuah Kain Pandukuang ciek Mak Sutan. Nan lah lusuah kain pandukuang, pambela mande balun ado. Jo saluang sanak. Ayo. Rapisal KB, Kak Sutan, oi! Nanyian Singgalang Kubu di Ateh ciek Kak Sutan. Kak Sutan dayus kok ndak nampak, Kak Sutan lah tadahak lo mandanga suaro liau. Lah taragak lo mandanga suaro liau, oh, Pak Yus. Oh, Pak Yus nyo ado urusan mano baru di sana, ah, anak. Oh, baliau sakik baru. Mudah-mudahan sudah iko bisa hadir baliak. Rahmat Danul Putra. Gak lai adoh sadakah di baburu babi, ciek, ciek. Yo. Manarimo sadakah. Yo, satagok itu manarimo sadakah, sadakah kalau gaji. Depi Caniago. Assalamualaikum, Mak Sutan. Waalaikumsalam. Minta lagu ciek, Indang Payokumbuah dari Cianjur. Tarimo kasih. Sukses tarus SDCT ko. Ayo, amin, amin, ya rabbal alamin. Alek, abih main wak dek Bu Iel, wak dak sato lai doh, bialah awak suruik lai. Hei, tu panggambok namonyo Bang Alek. Bang Alek ko ado pakacik ati bana, eh. Pi bagurau. Hai. Zulfahmi Suhami Kamang Sayo, lagu Balambok-lambok ciek, Mak. Ah, jadi. Ah, untuak urang rantau, jadi, jadi. Ripa Wardina, dendang rancak ciek, Mak, jadi, ya, dendangnyo tu. Oh, Firly Rangkati Mahar. Ah, salam dari Pasaman, salam ditarimo. Ah, dunsanak kito yang barado di Pasaman. Pak Darwin Sikumbang. Ah, selamat malam, Dok. Mamonitor. Ah, nah, ka nanyi baliak dulu. Ah, sudah iko Amak Siniti dia nanyian. Jo balambok-lambok malam, jo ratok bainara pakai dunsanak. Tentunyo kito guguah. Ah, jo dendang-dendang nan rancak. Ah, salamaik mamak mandi. Untuk infonyo dunsanak. Oh, bintang kito 1300 dunsanak. Ah, mudah-mudahan nan mangikuti di balakang sana. Ayo. Iris Pangulu. Bantu share baliak dunsanak. Ah, bantu share, kirim bintang, jan lupo. Bantu mambagikan, kalau alun sempat bakirim bintang, buliah manjadi pendukung. Ah, jadi ado tombol pendukung di bawahnyo itu, silakan dunsanak. Ndak, kalau ndak 15 ribu sabulan, Kak. Jadi pendukung tu dunsanak 15. Sudah tu dunsanak paralu ambo informasikan bahwasanyo ado grup Facebook ko mangatasnamakan Saluang Dendang Cimpago Talang. Ternyata itu indak kito adminnyo. Jadi, minggu-minggu terakhir ko ado beberapa video-video yang indak cocok, indak rancak masuak ka grup kito tu. Namonyo grup Saluang Dendang Cimpago Talang, itu anggotanyo 3.000 labiah. Ternyata itu urang lain yang membuat mengatasnamokan Saluang Dendang Cimpago Talang. Jadi tadi ado grup baru namonyo Dunsanak SDCT 2021. Profilnyo kami batigo. Itu pakai baju merah putiah. Jadi untuk dunsanak kami, mohon bergabung ke grup nan ado profilnyo kami batigo ko. Ha, ko, ka kamek sangaik nampak sanak ko. Ha, tah. Jadi kami pakaian merah putiah, itu judulnyo Dunsanak SDCT 2021. Jadi untuak grup Saluang Dendang Cimpago Talang tu nan lah 3.000 sekian itu tu, indak kito adminnyo, sahinggo kito indak bisa manyeleksi video-video nan masuak. Karano kito indak admin, jadi nyo lolos sajo. Ah, jadi dunsanak manyangko itu kito adminnyo gitu. Jadi patang ko tibo komen, tolonglah. Ado yang manjapri ambo, tolong difilter video yang masuak, indak ambo adminnyo jo. Jadi untuak yang admin Dunsanak SDCT 2021, caliak nan profilnyo kito batigo. Selain dari itu tu hoax. Banda lah kariang samalah tumbuah, badan nan tingga indak baguno. Sumbu lungga pasa lah rapuah, co iko nasib si kincia tuo. Sumbu lungga pasa lah rapuah, co iko nasib si kincia tuo. Ujuang baleh indak malenggang, dulu bapakai badan di anjuang, kini manangih padi di lumbuang. Dulu bapakai badannyo anjuang, kini manangih padi di lumbuang. Oi rang kampuang pancari kayu, taranglah denai ka kayu api, nak jaleh badan ka jadi abu, pado banan ko manahan hati, nak jaleh badan ka jadi abu, pado banan ko manahan hati. Pasa lah rapuah, co iko nasib si kincia tuo. Sumbu lungga pasa lah rapuah, co iko nasib si kincia tuo. Maratok kincia ka bakeh lasuang, ujan jo paneh indak manenggang. Dulu bapakai badan di anjuang, kini manangih padi di lumbuang. Dulu bapakai badan di anjuang, kini manangih padi di lumbuang. Oi rang kampuang pancari kayu, taranglah denai ka kayu api, nak jaleh badan ka jadi abu, pado banan ko manahan hati, nak jaleh badan ka jadi abu, pado banan ko manahan hati. Denai pasan cincin nan balah lomba, ganti ka saban aden mungkin lai takambang, jikok aden tahu Abang Alek punyo urang, ndak mungkin aai batanam sayang, aden nai pasan cincin nan balarotan, ganti ka sabantuak jo cincin hilang, payahnyo tukang dek manyudahan, raso ka dicabiak hari ka siang, alah panehnyo tukang dek manyudahan, raso ka dicabiak hari ka siang. Lah dapek cincin yo nan sabantuak, tapi ndak bisa bakato hati. Lakeh di jarinyo lapang pulo, lah paneh denai manahan ati. Jikok den tahu badai ka datang, ndak den biakan lai takambang. Jikok den tahu Abang Alek punyo urang, ndak mungkin aai batanam sayang, adek. Rotan, ganti ka sabantuak jo cincin hilang, lah payahnyo tukang dek manyudahan, raso ka dicabiak hari ka siang, bamainnyo cincin di jari manih, angan-angan denai ka uda surang, ai ndaklah ka dapek, oi nan di ati, siang nan jo malam uda tabayang. Cincin ka pamenan. Uda Azmi Tora-Tora, 44 bintang, tadi bara, Ustaz? 50 bintang, berarti 94 bintang dari Uda Azmi Tora-Tora. Uda Azmi Tora-Tora merupakan pendukung kito, jadi dunsanak kami nan manjadi pendukung itu akan tertera di siko tombol hijau, nan bakirim bintang akan tertera di layar monitor kami. Abang Alek 50 mati den, cek Bang Alek. Ulang liek lagu Bang Alek ko. Ba Darizon. Bia Bang Alek baranak tigo. Bia Darizon kini marando. Sayang si Aai tatap ka nan baduo. Ka nan salabiahnyo iyo bacaro. Bacaronyo bakirim bintang sajo. Tapuak tangan ciek dunsanak. Eh, Ante Ojah, salamaik malam. Hoyak tu. Ha. Uni Susilawati, apo jurusan Uni di SMKI, Uni? Ha, ambo angkatan 2003, jurusan teater di SMKI. Jadi Uni Susilawati ko baliau alumni SMKI. Lagu ni tadi ni, cincin tunangan, iyo, iyo tu cincin tunangan tu. Iyo tu cincin tunangan untuak Darizon. Oh, ini informasi untuak Pak Abu, jo dunsanak SDCT sadoalahnyo. Bahasanyo bingkuang gadang ko ka dipanen akhir bulan iko, yo kan? Bingkuang gadang ko akan diperebutkan oleh penonton kito nan banyak komen. Ha, jadi penonton kito nan manonton sajo itu indak akan tabaco tu. Nan banyak komennyo itu akan mendapatkan hadiah bingkuang gadang. Ha. Alias bingkuang raksasa. Lai ndak sio-sio doh, Bu Yel. Sekolah di Karawitan memang top serba bisa. Indak lo doh, Pak, eh. Ko alah awak sajo. Yo, Pak Bu. Jadi, Pak Bu, jan kama-kama, Pak Bu. Jan lewatkan siaran SDCT, karano baiko, jan sampai tagijau dek bingkuang raksasa ko. Siakolah nan ka mandapek dari sekian penggemar kito? Ha, kan iko, 30.000 pengikut, sia nan ka dapek bingkuang raksasa ko? Sia nan mandapekkan, sabanta, sia nan mandapekkan bingkuang, sia nan mandapekkan bingkuang raksasa ko, itu akan kito rujak sacaro virtual. Ha, bagati? Nan ka mamakan tetap kru SDCT, kito virtual. Kalau bisa kito zoomkan bingkuang gadang ko. Ha, ya. Atau salam untuak Pasaluang dari Sampie. Ha. Eh, baa kok jeruk makan jeruk. Sia ko lai anak gadih nan bakirim salam. Ya. Si Uzan. Iya, jeruk makan jeruk nah. Iya. Iya, kok jeruk makan sapatu, lai ko jeruk makan jeruk. Maleh kami ngah. Ah, jadi itu informasinyo yo, dunsanak. Jan kama-kama, tetap sajo di siko. Kama ka dioyak lai. Ah, jadi sakali lai dunsanak nan alun bisa bakirim bintang, itu silakan manjadi pangikut kito 15.000 sabulan yo, Kak. Ya, bagian taruih palala buyuang-buyuang alun ado mambagian lai doh. Beko diagiah ka Uda Putra Perdana. Tangguak pek. Oh, dunsanak kami banyak, dunsanak pendatang baru malam kini ko. Untuk itu paralu kami informasikan kapado dunsanak nan baru bagabuang itu, silakan aktifkan notifikasinyo yo, dunsanak. Silakan diikuti, tu ado tombol ikuti. Ha, buka halaman kami tu, ikuti. Bara untuak Mak Sineti. Ha. Bara bintang. Kalau ado bintang dinaiakan Mak Sineti, kalau ndak tapaso di balakang layar sajo, bagak ati kito nan basamo. Tu dek kito se tu nyo. Ha, tu. Diputa dulu ka arau babeliak. Untuak Pak KB Sungai Lasik. Uda Alwandri, arek-arek lungga lo lai. Arek-arek lungga untuak Uda Alwandri. Tanang dah. Ah, tunggu lu. Diagiah arek-arek lungga dulu. Onde Uda Alwandri, arek-arek lungga, lah batuka pulo aliran samalam ko. Oi nan Mak Sati basaba di Malaysia, balagu rusuah Mak Sineti ka mambao. Arek lah arek, lungga lah lungga. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, talampau bana. Arek-arek lungga-lungga, jan sampai tangga. Eloklah manuangkan budayo, pikia dulu. Weh, apo karajo yo ka dipabuek? Kalau si padusi Da talampau cimburu, oi parangai Uda tambah babuek-buek. Arek-arek lungga-lungga, jan arek bana. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, talampau bana. Arek-arek lungga-lungga, jan sampai tangga. Kalau lah cimburu, itu tandonyo sayang. Kok Ada usul dari Pak Abu, kito ka sakolahnyo. Usul ciek Bu Yel, baa kalau kito adokan gurau khusus untuak manggalang bintang, gurau SDCT 10.000 bintang. Baa gati dunsanak, tolong dikomen dunsanak nan setuju. Bisa, bisa bagurau khusus manggalang 10.000 bintang. Kok dapek dalam bulan iko, Pak, jan sampai lewat bulan iko, ndak tahitungnyo doh. Bilo arinyo dunsanak, buliah malam Minggu? Buliah malam Minggu kali bisa dipanen bingkuang gadang ko. Ya, ba dunsanak kito sadolahnyo. Oh, jadi Uni Sisi ko jurusan tari. Angkatan bara Uni ni, SMKI? Dunsanak tolong komen, sia nan lai setuju manggalang 10.000 bintang untuk SDCT akhir pencapaian target akhir bulan iko. Tunjuak tangan di bawah nan setuju. Tunjuak tangan dunsanak ambo, dunsanak SDCT. Sia nan lai setuju? Tolong contoh tunjuak tangan. Ya. Tandonyo setuju jo usulan Pak Abu. Kito tarimo. Ba dek dunsanak kasadolah. Mak Sati setuju tu, jempol gadang. Uda Anto Tanjuang, baru batigo. Ade Marta Sofian, sia nan setuju lai? Tunjuak tangan, buliah jempol. Ayo, kito caliak sia nan lai setuju, sia nan indak. Ko lu, kama lai? Uda Azmi Tora-Tora lagu Uda tadi dah. Pak Wairi setuju pulo. Uda Mamat Rizon setuju. Kak Sutan setuju lo. Pepi Caniago, Pak Abu Arwah setuju, banyak setuju mah. Bilo mulai? Uda Anto Tanjuang pendatang baru itu silakan ikuti fanspage kami Saluang Dendang Cimpago Talang. Uda buliah bakirim bintang, buliah manjadi pendukung, buliah bakirim donasi, banyak caronyo di siko Da, untuak bisa bagabuang jo Saluang Dendang Cimpago Talang ko. Mulai dari nan murah sampai ka nan maha, di lingkuang sambah kasadonyo. Tu. Kanduang ganih awak marekan pakabeo, indak ka sasuai di galanggang, tak ka sasuai dek di galanggang. Kami diarak dek paruntuangan Pak Kabeo, antah bilo badan ka sanang. Oi, antah bilo Pak Kabeo badan ka sanang. Batang tabik dek sabana rancak Pak Kabeo, di payoku kumbuah talatanyo, di payo kumbuah nene talatanyo. Lah anguih jantuang, oi dek taragak Pak Kabeo, sakabupaten dek Pak Kabeo ndak juo basuo. Kunun ko jorang jauah, iko candonyo. Ayo, kain pandukuang agak mamuluih mungkin dah Rizon. Lai. Lai dah, beko dibuan kain padukuang tu. Ka Padang Gantiang kandak Mak Sati, nan kontan nai ko gama muluik, kasek nan itu, oi, gama muluik, kasek nan itu. Iyo dah, batua. Ah, jadi kecek Uda Putra Perdana, jan situju sajo, bacaliak dulu, bak kato urang putiah kapeh, caliak kapeh banang, putiah ati jo buktinyo yo, Buya Balai yo. Kito buktikan hari Sabtu. Ha. Ado kito batua nah, putiah ati dapek diliek, putiah kapeh dapek diliek, putiah ati bakadaan. Ah, dari Zon, cubolah diagiah kain pandukuang tu. Ba bunyi eh. Kok lai samo jo kaset kami, berarti lai ndak muluik. Ah, jadi kalau misalnyo indak samo jo kaset nan iko, berarti mamuluik tu. Ah, tapi kok lai iko kain pandukuangnyo, molah kamari. Bagantuang tua rantau nan bela risau, ai larus kain pandukuang, ai dari Zon lareh di rantau. pulau ka kami juo. Babelok jalan ka Tabarusa, simpang lalu lah ka Salimpek, lah ka Salimpek, lah tolong sampaikan, ko sampaikan. Iko lah namo desa baru, nak denai surang mandendangkan, mandendangkan, lah tolong dangakan, dek urang banyak lah, oh, sembayang. Nan tapauah jalan bakali, ramo-ramo di koto tingga, di koto tingga, lagu badan den, ko badan den, oh, amai. Kota jauah lah namuah den pai, lai bobana ati katingga, olah katingga, lah litak tulang den, lah tulang den, lah, oh, mande. Desa baru namonyo Dendang, Amak Sineti mambaokan, lah Bang Alek, oi, lah Amak Sineti mambaokan, lah nan kanduang ai. Urang rantau tabayang-bayang, ka kuruih badan mamikiakan. Urang rantau, ai lah ka kuruih badan mamikiakan. Urang rantau, ai. Nan Salimpek lah namonyo, jalan lalui kando ka Talang Bunuang, lah, oh, mande, oi, lah taruih jalan ka Talang Bunuang, lah, oh, amai. Bukan kuruih lah badan tamakan, lah kuruih mangana janji kito, lah, oh, Tuan, ai, lah kuruih mangana janji kito, lah, oh, Tuan, ai. Bukik tinggi lah tanahnyo, tinggi lah nan ditimpo, lah tanah badarah, lah badarah, lah ditimpo tanah badarah, lah, oh, Tuan, ai. Nan lah malang satahun kini, Diputa baliang-baliang ka Muaro Labuah. Dunsanak SDCT di mano sajo barado, ukua jo jangko ampia tasuo, baitu gurau malam kini. Ari Kamih kito sambuang pulo pancukuikan bintang malam kini. Dunsanak nan dak tasapo, nan dak tabacoan komennyo, nan dak tabaoan lagunyo, mohon maaf kami nan sagadang-gadangnyo. Diputa baliang-baliang ka Muaro Labuah, baitu gurau samalam ko, pailang-ilang ati nan rusuah. Mungkin ka bapisah kito samantaro. Diagiah dulu, Muaro Labuah kamari duduak yo. Muaro Labuah. kecek Pak, Mak Sati, si Putra dibari gala Sutan Ajis lai. Sutan Ajis SDCT. Ha, tu. Alah, jadi mulai kini namo baliau ndak Putra lai. Ndak Ajis Sutan Sati, Sutan Ajis. Kalau Ajis Sutan Sati, berang lo urang. Sutan Najis. Ha, Sutan Ajis. Ha. Ndak nak. Sutan Ajis. Ayo, baliaulah Sutan Ajis. Sudah tu dunsanak, ado kecek Pak Hermansyah ko. Jan kama-kama, dunsanak tetap di channel iko, karano malam Minggu, dalam rangka penggalangan 10.000 bintang SDCT akan mengeluarkan lagu nan baru, nan alun pernah tampil lai, alun pernah pulo didanga lai doh. Cukuik SDCT sajo nan mamproduksi. Jadi, apo lagunyo, Bang Alek, Uda Rizon? Ha, jan kama-kama, jan sampai talambek malam Minggu. Karano kito akan mangaluakan lagu-lagu nan alun pernah didanga. Iko mode itu bana dek Pak Hermansyah. Baitu caritonyo. Nan mandanga beko langsuang taserak tangihnyo. Kok ado pitih tu, langsuang pulang malam itu juo. Sudah tu, kecek Pak Hermansyah, kecek Bang Alek, saba, ai. Rayo ndak lamo lai. Bang Alek ko ka pulang jo keluarga besar. Baso nai. Bakecek lo siko. Ko media sosial. Kecek lo keluarga besar. Kecek Pak Hermansyah. Rayo lamo lai. Berarti Pak Herman dulu manjapuik si Aai. Ha, lah duo lo saingan. Hati-hati lah, Lek. Jan baa tu. Alek ko baa barasio. Dak pandai. Jaleh lamo bajapuik basabuik lo. Sudah Uda Singo Lalok dari Zon, saingan, kini lah basaing pulo jo nan tuo, Pak Hermansyah. Jadi, Pak Hermansyah ka mangaja dulu manjapuik si Aai. Ha, kau lah dek Bang Alek. Judulnyo Bang Alek. Kecek Pak Abu, kok sudah rayo Bang Alek pulang kampuang, mungkin ka baputiah mato sajo Bang Alek nyo. Karano Aai kan puaso ka pai ka Palu jo Pak Abu. Ha, ha. Ha, ha. Bagati Bang Alek. Itu mako Bang Alek di media sosial ko agak barasio. Dek awak rayo ka dijapuik. Sabalunnyo Pak Herman berarti murah sajo manjapuik dari Jakarta beko, dari DKI beko langsuang dijapuik dek Pak Abu ka Palu. Indak ka basuo juo jo Bang Alek ko doh. Ai, alah, ka baputiah mato Bang Alek. Lah ka gawa lah ko mah. Dapek aka dia doh. Kami di Malaysia diisi katidiang sakaciak surang, katidiang SDCT ateh namo Yelmi Indrawati, 55420102792153 9 BRI. Jadi dunsanak ambo, nan talingkuang di dalam sambah dunsanak SDCT samalam kini, kok iyo kito ka bagurau samalam suntuak dalam rangka pencapaian bintang 10.000 untuak malam Minggu, kapado dunsanak kami nan lai balabiah rasakinyo untuak pambali kopi sampai subuah ko. Tu silahkan mangirim ka nomor rekening, ka nomor katidiang nan lah diirik langsuang dek Mak Sati kito dari Malaysia. Mohon maaf ambo, mohon maaf nakan Mak Sati. Mak Sati tu ambo gala tukang irik katidiang. Kalau Mak Gawai tu tukang anjuang layang-layang. Kalau Pak Hermansyah itu urang tuo kito nan barado di DKI, beliau tu punyo ide-ide cemerlang. Tu Pak Hermansyah kito tu. Jadi ambo sajo beko jan ado nan batanyo, "Baa kok ketua lo Pak Hermansyah?" Yo ambo ngecek ketua bana. Yo, ambo sajo ngeceknyo. Sudah tu, yolah malang Bang Alek lai lah banyak saingan tu, makonyo Bang Alek pandai-pandai. Kalau 300 Bang Rizon bakirim bintang, kajan gak 5.000. Ha. Ndak baa tu doh awak samo awak tu. Ndak ka babaa gai doh Bang Alek. Itu sajo pasan Yel tu, ha. Jadi Bang Alek inggo ko kateh, tolong hati-hati. Kalau kawan bakirim 300 bintang, tolong dikajan di ateh itu. Ha. Kan bitu tu. Ayo, kecek Pak Hermansyah, ndeh, badahulu bakudiah lo jo Pak Abu. Ha, kabanyo Pak Hermansyah nan ka manjapuik dahulu, kiro Pak Abu ka dulu pulo. Sutan Ajis. Diagiah dulu, ka Piaman lamo. Dunsanak, lagu panutuik samalam ko basuo kito baliak ari Kamih, co janji kito nan biaso, karano bisuak pagi kito ka beraktivitas pulo masuak pagi. Jadi, sainggo iko dulu jumpa kito untuak malam kini, lagu terakhir, Piaman Lamo. dapek panahan, ujan rinai dapek papuih, paluah di kaniang bisa dibali. Di mano sajo haragonyo indak ado maha, kalau dilipek saganggaman, makannyo tampek indak ado banyak. Agiah kalorok yo. Ha. Sabalun kasiah Bang Alek urak, pikialah dahulu abih-abih, sabab kan baa dek baitu nan salaruik salamo nangko. Gamang baraso ai ka bajawek, jatuah baraso ka batanai, kok nyampang sia ai ngilu paniang. Lah nyato Bang Alek ka ubeknyo, ka langik bana datang panawa, ubek dari Bang Alek manantikan. Oi Bang Alek, oi. Ai. Dek dari zon tak mungkin cegak ko Bang Alek. Ai, ai. Oi, dari zon, oi. Ai, ai. Ai, kalulua Uda Putra Perdana manahan ati, onde dah. Ai. Bapasan ai ka urang rantau, kok taragak japuik den pulang, jan lamo bana Bang Alek di rantau, kok lamak tempe pado randang Bang Alek. Yolah yo. Ha. Ai, bamulo parak jadi ladang, Uda Rizon den. Uda Doni Pertama lai masuak tadi. Mak Gawai baketek ati tu ah. Mantang ado nan baru komen Mak Gawai dilewati. Alah rimbun capo dalam rimbo lah dicubo batanam padi, sipuluik dalam sukatan masaknyo, maujuang rantiang nan jarami baserak mudo. Andeh, andeh. Ampayuang. Mulo baraja sayang Mak Gawai den. Alun manangguang nan co iko lah den cubo manahan ati, namuah marusak bakeh badan. Dilengah bana jo nan asiang Mak Gawai. Angan-angan ka Mak Gawai juo deh. Ai, ai. Pabuar wai, Mak Sati deh, Bang deh, oi. Oi, Pak Hermansyah di DKI dah singoh lalok. Ai, ai. Tangih jo alah ka dipujuak, lah kuruih denai dek batanggang, kasian nan indak basampaian dari zon. Nyampang tacinto Mak Gawai isuak, carilah jajak di Batu Sangka, di sinan jajak kami tinggakan, ondeh. Ai, ai. Mak Gawai den, tukang jua layang-layang ko Mak Gawai. Ai. Salamaik Mak Gawai tibo di Palu, ondeh. Bialah mangkantuang nagari, sabana sanang mato mamandang batang nan indak, talampau gadang nan badaun, rampak mudo bagawai. Barakai yakin samo baniaik, samo mamohon ka Ilahi, naiak juo layang-layang Cipago Talang, nak lestari juo kesenian Minang, supayo bakambang budaya lamo magawai. Ai, ai. Dunsanak, nan sabanta ko, itu asli pantun ciptaan Mak Gawai. Itulah lamo baliau kirimkan. Masih tasimpan dek kami. Tarimo kasih banyak, Mak Gawai, sabagai tukang anjuang layang-layang. Sakali lai, dunsanak nan masih bertahan malam kini ko, kito doakan basamo-samo, jo bismillah beliau melangkah, mudah-mudahan sampai selamat beliau menuju Kota Palu untuk bisa melaksanakan aktivitas roman nan biaso, karano lah babulan-bulan takuruang di ranah Bundo. Dek T-ona 19 juo lah. Manjalang subuah magawai ari ka siang, ka barangkek magawai ka Kota Palu. Oi, ka barangkek magawai ka Kota Palu. Duduak magawai onde di ateh kapa tabang, kami di Salimpek saba manunggu. Kami di Salimpek saba manunggu. Tapaso saba dek mak kami manunggu, untuak lai sampai oi ka tujuan, untuak lai sampai ka tujuan. Saba-saba alasan dahulu, ai nan ko lai batamu badan, nan ko lai batamu badan. Oi, batu sangka magawai lua nan tuo, rami pasanyo nendek di ari sanjo, rami pasanyo nendek mak di ari sanjo. Iyolah payah bagawai badan lah tuo, komen nan indak ado-ado tabaco. Komen magawai lah jarang sajo tabaco. Barila-rila magawai dek malam kini, kurang tasapo magawai samalam ko. Kurang tasapo magawai samalam ko. Basuo baliak jo magawai malam Kamih, baitu janji magawai nan biaso. Baitu janji jo magawai samalam ko. Magawai, tarimolah pasan dari kami, salamaik sampai tujuan manuju Kota Palu. Mudah-mudahan Magawai sehat walafiat sampai di Palu, buliah bisa malaksanakan aktivitas co nan biaso. Kami, ambo pimpinan Saluang Dendang Cipago Talang, mohon undur dulu. Tarimo kasih kapado dunsanak kami nan lah bakirim bintang, nan dak tasabuik namo, taimbau gala, indak ka babilang bara banyaknyo, indak ka basabuik bara adonyo, nan pantiang kito bisa maudaro. Salam sejahtera dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi.